Asi ni roha ma di hamu dohot dame sian Debata Amanta di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hata ni Debata di hita sadari on, Sabtu, 1 Juli 2023, tarsurat sian Jesaya 56 ayat 1, songon on ma hata ni Tuhanta. Songon on do hata ni Jahowa: Radoti hamu ma uhum, jala ulahon hamu hatigoran. Ai jonok nama asa ro hatuaonku, jala papataron hatigoranku. I ma sahatna. Hamu angka na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i, dia do tanda dohot hapataran na paboa hita angka hasuhuton Jesus? Tontu ragam na boi tadok hataridaan ni na paboahon hita angka na porsea. Isarana ringgas marminggu, ringgas partangiangan, radot mangihuthon angka punguan ni huria, burju martangiang, angka parsilehonlehon. Toho ma i. Jala tung sialahonon ma i jala siihuthonon. Mangolu di bagasan harajaon ni Debata na marlapatan ma i, Debata gabe raja, siihuthonon jala sioloan. Lomona, sangkapna ma sioloan. Uhumna ma sioloan jala mangaradihon saluhut paripena. Asa jongjong hatigoran ni Tuhanta i. Mangkaholongi Debata sian nasa roha dohot ateate. Mambahen Debata dohot sangkapna tumimbo jala ummarga sian nasa na adong i. I do parhiteanta pajongjongkon harajaon dohot habadiaon ni Debata di ngolu on. Mangkaholongi dongan jolma tudos tu dirinta, so mardia imbar. I do dalanta pajongjongkon hatigoran ni Debata di parngoluan on. Asa aha na tahaporseai taringot tu harajaon ni Debata, ingkon do auhonon jala ulahononta di parngoluan on. Ndada holan di pangantusion dohot di pangkaporseaion, alai ingkon dipapatar di parngoluon. Saundut ma haporseaon i dohot pangulahonon. Angka i ma jolma na martua, jala na tau mangkirim di hatuaon ni Debata. Hamu angka dongan na hinaholongan jala pinalua ni Tuhanta, hita huriana, i ma hapataran ni pamatang ni Kristus di portibi on. Angka naung pinaluana sian dosa dohot hamatean i, jala dibaen gabe angka anak ni Debata. Dihalomohon pajongjong harajaonna di tongatonga ni portibi on marhite ragam pargumitonta be. Antong taradoti ma uhum, jala mangulahon hatigoran pinargogohan ni tondina i. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma ale Tuhan, ala naung pinaluam hami di bagasan Kristus Tuhannami gabe angka anakkom na badia di adopanmu. Dihalomohon roham hami pajongjongkon hatigoran dohot harajaonmu di tongatonga ni panggulmitonnami. Antong loas ma sandok panggulmitonnami. Gabe parhiteanmu mangulahon uhum dohot hatigoranmu, laho pajongjongkon harajaonmu di tongatonga ni portibi on. Asa sandok portibi on mananda Ho jala manghaposi Ho. Sahat tu Ho ma ngolunami di bagasan Kristus Tuhannami martangiang hami. Amen.